Maupay nga gab-i sa mga Casamarnon. Ikaw. Ayaw kanako hingalimti. Bakit naman? An imo sangkay nga putlia. Magunaw an langit. Mahulog pala. Imo sangkay nga pobre. Mataga an langit. Matunaw an tuna. Ikaw gud la an dungdung san ak hunahuna. Talaga. Maupay nga gab-i, mga Casamarnon. Mga Waraynon. Mga waray buot, waray bugas. Ayaw gad ako hingalimti. Inaano man. An imo sangkay nga pobre. Kahit ka pobre. Mataga an langit. Matunaw an tuna. Ikaw gud la an dungdung ko sa hunahuna. Mataga an langit, matunaw an tuna. Ikaw gud la an dungdung ko sa hunahuna. Ay, ano na? Bago kayo magkakasunduan dyan. Ano ba yan? Kakabitin naman. Uma. Maupay nga gab-i, mga Parakuma. Usa ako nga Parakuma. Trabaho ko pirmi la ha uma. Pirmi ko la ginhunahuna an magtanom han akon uma. Waray iba nga pangabuhi, salit gatas pirmi hin salapi. Magwa na la pirmi, mag-aano man kita kay mga pobre. Wow. Ay, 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 pastilan. Ay, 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 pastilan. San-o daw la mahuhuman an kakurian? Ay, ay, ayusin mo yan, ah. Ay, ay, pastilan. San-o daw la matutuman an hingyap an ngatanan nga katalwasan. Matatalwas iyan, huwag ka lang mawalan ng pag-asa. Tuloy lang, laban lang. Hangga't nabubuhay may pag-asa, hangga't nabubuhay may pag-asa. Huwag mawalan ng pag-asa. Waray iba nga pangabuhi, sanglit pirmi hin salapi. Mag-ano na la pirmi, mag-ano man kita kay mga pobre. Ay, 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 pastilan. Ay, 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 pastilan. San-o daw la mahuhuman an kakurian? Pag-ano sa may kahumanan ka kinabuhi naton. Ay, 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 pastilan, san-o daw la mahuhuman an niya, an ngatanan nga kauswagan. Ay, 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 pastilan, ay, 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 pastilan, san-o daw la mahuhuman an kakurian. Thank you. Maraming, maraming salamat sa inyong lahat. Katairimnon an bahal nga tuba, kon pinapadisan, inihaw ngan sinugba. Sabaw manok nga inaga, an imo pagsabat. Natikarasala. Di ko alam to, ah. Di ko alam. An bahal nga tuba, kay an iya rasa, damo an nahanga, ha mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo iraayon. Mga bisita diri, nag-aalang, kon bahal nga tuba, an hinahampangan. Sige an hugada, madahit kaaga, kay maupay liwat, hi Padi kumanta. Hala, dayon na, ipis-ipisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako na pag-inom, para pakondisyon, kay bangin hit sunod, ako an pakantahon. Ganun ba yun? Wow, mula Manila hanggang Samar yan, ah. Samar biyahe yan, ah. Waray man nabiling an bahal nga tuba, kay an iya rasa damo an nahanga. Ha mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo iraayon. Mga bisita diri, alang, kon bahal nga tuba, an hinahampangan. Iyan hugada, madahit magaga, kay maupay liwat, hi Padi kumanta. Hala, tagay na, ipisi-pisi pa. Sige na, bangkero, ayaw paglangana. Ako na pag-inom para pakondisyon. Kay bangin hit sunod, ako an pakantahon. Aw, hala, tagay na, ipisi-pisi pa. Sige na, bangkero, ayaw paglangana. Kay bangin inom para pakondisyon. Kay bangin hit sunod, ako an pakantahon. Maupay nga gab-i ha aton mga Samarnon. Salamat ha iyo ngatanan.